Hiya chuirde, Canamud óran le chéile anois faoi bhúcail óg dar a bhanam sé machine. Bhí sé machine ag dul ar scoil láháin agus cosú go ngeacaí sé amú mar nach raibh a bhámaí an é óil in áit ar bith agus é ar a bhalla chun na scoile. Chan mami an tóran seo agus iad chur ceist ar gach duine an wacha tú ma hay machine. An wacha tú ma hay machine. An dúramid cúnamh do wami teacht ar hay machine na ríis. Seo hiad na rudaí a dúirt mami. Ní raibh bróg ar bith ar a gá choisín. Bhí labhraíonn buíon a fóca aige. Agus bhí mála ar a grim. Sé machine, có bhfuil tú? Curamid gachrid le céile anois is canamid an tóran an wacha tú ma hay machine. An wacha tú ma hay machine, ma hay machine, ma hay machine. An wacha tú ma hay machine is éco sios an bóthir. Ní ra bróg ar bith ar a gacha sin, ar a gacha sin, ar a gacha sin. Bróg ar bith ar a gacha sin, ní ra hata ar na clóca. Ag dul ar scoil bhí sé machine, bhí sé machine, bhí sé machine. Ag dul ar scoil bhí sé machine, is labhraíonn buíon a fóca. Bhí mála beag, bhí mála beag, bhí mála beag. Ar a grim bhí mála beag, is lóní nán is tóca. Gram ó chrí mo hay machine, mo hay machine, mo hay machine. Gram ó chrí mo hay machine, ar maidin is tróna. Mo hay machine, mo hay machine, mo hay machine. Grom a cream, mo hay machine. Maidin is tróna. Ma Shiv! Tá méid cínta go bhfuil mami agus sé machine bra sásta bheith rais le chéile a ríis. Hiya chuirde, seo óran faoi cuine óga bhí a géirí dul ag an éineach a gunda an chlór. Bhí siad beagnaín ro bheag go fóil. Dúirt mami lo go gaiith siad a bheith de. Nu a hénig le dul ag an éineach nach mór an ísí sin. Cén ísí tá agah se? An bhfuil sib se sag mór le dul ag an éineach? Seo an tóran, big éineach amórach. Big éineach amórach a gundé an chlór, big éineach amórach a gundé an chlór, big éineach amórach a gundé an chlór, cé wat am mé ní bheith mé am. So óthaína lici tú chun éananig mé, so óthaína lici tú chun éananig mé, so óthaína lici tú chun éananig mé, a bhór ní nóg na héiligé. Níl tú a de ná haindig fós, níl tú a de ná haindig fós, níl tú a de ná haindig fós, nuair a bheith tú tríd ag bheith tú mór. So óthaína lici tú chun éananig mé, so óthaína lici tú chun éananig mé, so óthaína lici tú chun éananig mé, a bhór ní nóg na héiligé. Níl tú a de ná haindig fós, níl tú a de ná haindig fós, níl tú a de ná haindig fós, nuair a bheith tú tríd ag bheith tú mór. So óthaína lici tú chun éananig mé, so óthaína lici tú chun éananig mé, so óthaína lici tú chun éananig mé, a bhór ní nóg na héiligé. Big
Began Amhránaíocht a Gunday and chlór. Began Amhránaíocht a Gunday and chlór. Began Amhránaíocht a Gunday and chlór. Cewadam me ni veg me an. Sa bháthína leiki tú conénig me. Sa bháthína leiki tú conénig me. Sa bháthína leiki tú conénig me. A bhórní nóg na gaeilge. No heintig fós, níl tú a de no heintig fós, níl tú a de no heintig fós, nuair a bheith tú tríd ag bheith tú mór. Sa bháthína leiki tú conénig me, sa bháthína leiki tú conénig me, sa bháthína leiki tú conénig me, a bhórní nóg na gaeilge. Is rá lumsa an tóran sin agus lá éigen tásúil agamsa a bheith ag an éineach I Gunday an chlór. Hi a cuairde, inniu tá mé chun órán deas a dhéanamh libh faoi bhádín beag a chuaigh amach ar an gcósta I nún na nál. Chuaigh an bád seo go hill an ggóla agus an sin go hill an tóirí. An rá sibse riamh ar bhad. Is brálumsa bheith má ar an bharige. Seo é an tóran, bádí náilimi. Bádí náilimi de mi go ggóla. Bádí náilimi is bhailm mi ann. Bádí náilimi de mi go ggóla. Bádí náilimi is bhailm mi ann. Bádín bíteach, bádín beosach, bádín bóiach, bádín náilimi. Bádín díreach, bádín deontach, bádín náilimi is bhailm mi ann. Bádí náilimi de mi go tóirí. Bádí náilimi is bhailm mi ann. Bádí náilimi de mi go tóirí. Bádí náilimi is bhailm mi ann. Bádín bíteach, bádín beosach, bádín bóiach, bádín náilimi. Bádín díreach, bádín deontach, bádín náilimi is bhailm mi ann. Bádí náilimi brisú I dóirí iasc ar bord agus bhailm mi ann. Bádí náilimi brisú I dóirí iasc ar bord agus bhailm mi ann. Bádín bíteach, bádín beosach, bádín bóiach, bádín náilimi. Bádín díreach, bádín deontach, bádín náilimi is bhailm mi ann. Nach deas é an tóran sin, tásúla gom gur thaithin sé sin libh. Hi a cuairde, inniu tá muid chun órán a canadh faoin ar gcuid méir. Meas tú céimhéad méir atá agam. A hain, a dó, a trí, a ceair, a cúig, a sé, a seacht, a hocht, a ní, agus a de. De méir. Tásúil agam go raibh sibse ag comhraibh in éineacht lom. Seo é an tóran, céimhéad méir. A hain dó trí ceair cúig, in seoigh mé go siúd.
Cévéid mér, iad go léir a héindó trí car cuaig. A lairicín a vic, crumdog cheann go glic. Níl tú mór ach lá go leor a lairicín a vic. Cévéid mér, iad go léir a héindó trí car cuaig. Curver lena hiamh, thug tú leat an críomh. Fáinne ór a stór, curver lena hiamh. Cévéid mér, iad go léir a héindó trí car cuaig. Mér mhór ada thú, thug tú leat an bua. Ordí de ceann leis an grán, mér mhór ada thú. Cévéid mér, iad go léir a héindó trí car cuaig. Mér hosí teán, ordóg láidir lán. An love clay, iad san go léir, sin an méid atá an. Sin an méid atá an. Sin an méid atá an. Iad go léir. Cévéid mér, a héindó trí car cuaig. Cévéid mér, iad go léir. Bhí an sprí agam an sin, Tásúla gom go raibh sprí aga freisin. Hi, Accorda. Is é an conín ceandanna hanmhatha is far lumsa. Is even lum na clúsa fada atá orthú, agus mar a léimeann siad fud na háta. Bhfuil sibse an léim cosúla conín? Má sibh, tá fionna deas bóg coníní freisin agus uaireanta bíonn dá bán orthú, nó down, nó dubh agus bán, nó dubh agus down, agus tá roinnt coníní ann atá rua nós argcuid grúig a hain. Déitach dá be bheith coníní, seanis órán faoi coníní a bhíonn ag damhsa I ngáirí na hórna. Bíonn ór na buí, mar sin, seans go raibh sé éasca ag na coníní. Dul a bhullach sa gairí sin. Gurtaí an conín ba óige a chus, nuair a bhí sé ag damhsa, agus héit an conín ba chéine siar ar a hón I dumí na mrómh. Sinní an áitimín an fér fada ag fás. Bhí an sprí go Joe ag de coníní móra agus na coníní beaga agus iad ag damhsa le chéile. Siúd inis, béimid inar coníní. Siúd é an tóran, damhsa na coníní. An conína bóige brisú a chas an conín ba dhéana rinne sé uacht as hit sé a hón I dumí na mrómh. Coníní beaga is coníní mór a coníní beaga ag damhsa sa mrómh. Coníní beaga is coníní mór an conína bóige brisú a chas. Conína bóige brisú a chas an conín ba dhéana rinne sé uacht as hit sé a hón I dumí na mrómh. Coníní beaga is coníní mór a coníní beaga ag damhsa sa mrómh. Coníní beaga is coníní mór an conína bóige brisú a chas.
Bhí an sprí go Joe agamsa ag dasa cosú le coní an sin, tá súl agam go raibh sprí agam sa bhaile freisin. Hi a chuirde, aniu tá mé chun órán das a dhéanamh libh faoin ar gord na froganna. Ach ar dús, tá is agan ar fad céird leis is cosúil frog. Nach bhfuil. Is anmhí beag, sleamhan agus glas é an frog a bhín ag léim mar seo. Bhfuil sibse in an léim cosúil le frog. An bhaith ar fad. Agus an bhfuil is agah cén a dhéanann frog. Sin é! Ribbit, ribbit! Ach an bhfuil is agah nuair a bhéirtar frog ar dús, go mbíonn sé istigh in óbh beag bídeach cosúil le glóthach atá sleamhan agus gramathach. Béirtar go leor uimhice le chéile san uisce. Tuairlíonn sé seo san airc nuair nach bhfuil an aimseir ró uair. An sin, tar éis cúpla seachtain amach as an uimh sin, tug an turbán. Sin a thugtar ar bhabí frog. Bíonn sé cosú le péist an tám sin le heiribal fada a chomhraíonn leis snámh. Fanan na turbán sin san uisce, mar nach bhfuil aon cosa acu fós. Faoi ceann cúpla seachtain eile, fósan na cosa ar cúl, agus na cosa con tosaí, agus tag an athrú crotha ar an turbán. Nuair a bhíonn an frog soch mór agus láidir, an sin bíonn sé an léim amach ar an talamh agus beidir dasa a dhéanamh. Ar nós an ceann a dhéanahí muide le chéile anois. An bhfuil sibh ré, siod é an tórán, froganna, beaga, glasa. Froganna, beaga, glasa, froganna, beaga, buí, froganna, beaga, glasa, san mommy in the sea. Daddy froganna hasa is madda in the love, ag múna donna froganna, céin cuila snóv. Froganna, beaga, glasa, froganna, beaga, buí, froganna, beaga, glasa, san mommy in the sea. Daddy froganna hasa is madda in the love, ag múna donna froganna, céin cuila snóv. Má sibh, bhí sé sin iontach. Hi a chuirde, tá mé chun órán das a dhéanamh libh anois faoi wicín beag dar a bhanam Michelín. Chuaigh Michelín moch ag an éanach lámháin agus cheannaigh sé hata nua. Bhí sé bra sásta leis féin. Ach ar a bhealach go bhaile, sciúr sé agus hit sé. Michelín bocht. Canamid an tórán Michelín moch agus fecamid cad a thorla. Chuaigh Michelín moch ar an éanach láir, an éanach láir, an éanach lá. Chuaigh Michelín moch ar an éanach lá. Hey ho, Michelín moch. Cheannaigh sé hata le cur a ceann, le cur a ceann, le cur a ceann. Cheannaigh sé hata le cur a ceann. Hey ho, Michelín moch. Tháinig sé bhaile le bruach na haun, le bruach na haun, le bruach na haun. Tháinig sé bhaile le bruach na haun. Hey ho, Michelín moch.
Scuracos is hit she a stock, hey ho, make a lean mock. Clusagus tarring a mock, Bear Clusagus tarring a mock, hey ho, make a lean mock. Cooey make a lean mock around and a claw, Cooey make a lean mock around and a claw, hey ho, make a lean mock. Phew! Tá Michelín muc bra sásta a ríis, agus tá mé cínta go méid sé ag fille an éanach go lua. Hi a córda, canamid órán le chéile anois, faoi bhád atá ag taistil trasna na farraige, trasna na dunta a thugtar an órán seo. Fecin with tonta san airige, nach fecin. Sin a bhín an airige ag boga isteach agus amach. Uaireanta bíonn na tonta fion a bhíon an aimseir go donna, agus uaireanta eile bíonn siad dá sucr agus séimh. Tá na daoine atá an mád seo anna hásta go bhfuil siad ag dul abhaile. Go bhfuil a grí lán le háthas. Céir do chur an glundar bhurgraí. Is even lumsan a bhíonn an gríon ag tanamh lá brá saoirí. Seolín le trasna na dunta. Trasna na dunta dó siar, slán leis an uignas is slán leis an ghian. Geala mo chrí agus gealaí an grian, geala bheith fila go héireann. Tháinig mo góin de hiartha again, or agus airgid severas an tíal. Irene an crínam le bracha gach lei, smeg dridum le dúhí mo winter. Trasna na dunta dó siar, slán leis an uignas is slán leis an ghian. Geala mo chrí agus gealaí an grian, geala bheith fila go héireann. An ear her siad córta mo chrí, fáilte is féile be rómar gach tíobh, ágant an tíal seo sé cuiam an rí, gur lósin a hionfar I gil mé. Trasna na dunta dó siar, slán leis an uignas is slán leis an ghian. Geala mo chrí agus gealaí an grian, geala bheith fila go héireann. Má sibh, tá súil agam gur bhain sibh soltas an órán sin, bhí sibh iontach. Hi a córta. Seo súan trí jas faoi bhád a móthir an bharraige. Súan trí a thugtar órán séimh codalta. Canamid le chéile anois é. Seo é an tórán ó Róma bhádín. Crucky mé seolta is rocky mé siar, no is go ihe éile only
Lucky me and near. Oh, Roma Vodine. Oh, Roma Harakino. Oh, Roma Vodine. Oh, Roma Harakino. Oh, Roma Vodine. Nach broi ma wadin ag snaver an gwan. Oh, Roma Charachino is na Kesley a darin golotter is go buan. Oh, Roma Vodine. Oh, Roma Charachino. Oh, Roma Vodine. Oh, Roma Charachino. Oh, Roma Vodine. Nach luferí ag omrah sir agus siar. Oh, Roma Charachino is a sorú ní bhaí tú ó orin go clór. Oh, Roma Vodine. Oh, Roma Charachino. Oh, Roma Vodine. Oh, Roma Charachino. Oh, Roma Vodine. Ma Shiv, bhí sé sin go hólinn ar fad. Hail chuirde. Ó, tá an tuirse urim inniu. Cuile ihe sulla déime mo chola is mala mo cuid matón a hína. Mo cuid fiacla a scuba. Scéalaí na léamh. Órán na chana agus an sin mo húla húna agus mo scíal ligan. Canam wad súntrí jas le céile go lua anis faoi gula chola. Súntrí sin an tanam a thugtar ar órán codalta ach sulla ganam wad é an síní sibhar guid lámha in éanach blumar dús. Go deas, déanaigh é sin uair amháin eile. Agus anis, tarraingigh anáil isteach. Agus amach. Ar nó scuis big múca cuinla, tá muid ré anis don túntraí. An tanam atá ar an túntraí seo ná té a chola. Té a chola, té a chola, té a chola, is í hawa. Té a chola, té a chola, té a chola, is í hawa. Té a chola, té a chola, té a chola, is í hawa. Té a chola, té a chola, té a chola, is í hawa. Té a chola, té a chola, té a chola, is í hawa. Té a chola, té a chola, té a chola, is í hawa. Té a chola, té a chola, té a chola,
sibh, ihuá agus colasámh.